Qaqortumi Brugsenimi naatigiat pisiassat assigiinngitsut amerlammata naatigianik mamarisalik naatigiarsiniallattaasarpoq. Kartoffilinik ujarlerpunga. Qanoq kartoffilersiniallattaasartigivit? Tassa sapaatip akunneri tamaasa. Atortukuluuakka. Naatigianik naatitsisartut Neqiaasumut tunisaasa ukioq manna ikinnerunerat pitsaanerusumillu suliarineqartalernerat toqqorsiveqalernerallu pissutaallutik asiusimasunik ikitsisoqarnavianngitsoq Neqiaasip pisortaa Per Jensen oqarpoq. Tamannalumi aamma pisisartut maluginiagaasa ilagaat. Ja, siornatigut naleqqiullugu maannakkut ikinnerusut malugivakka. Alakkartaraluarlugit tilbudiartut iikka peqanngitsut. Pitsaanerup pasipput kisianni assigiisaanangajappaa siorna. Neqiaasimi naatigianik poortueriaaseq nassiussisarnerlu pitsanngorsarneqarsimasut aallaavigalugit ukiuni tulliuttuni minnerpaamik 150 tonsit pisiarineqartalersinnaasasut naatsorsuutigineqarpoq. Tamannalu piviusunngorpat ukiuni tulliuttuni ukioq kaajallallugu naatigiat nunatsinneersut pisiniarfinni pisiarineqarsinnaalissasut Neqiaasip aamma naatsorsuutigaa. Neriuussuugut aappaa aamma kiannerissasut. Tamannalu piviusunngorsinnaasasoq sapaatip akunneri tamaasa naatigiarsiniartartup aamma kissaatiginartippaa. Tassa kissaatiginaqaaq ukiinnaallugu peqartarnissaa. Tassa uanga kartoffilit kalaallit pingaartinnerivakka atissallugit. Taava kartoffilit kalaallit takkuttarami mattullutik pitsanneralugit. Qaluarput. Naatigiallu aamma Danmarkimeersut ilaat mamarineqarluartuusarput. Ja, asparges kartoffilit mamartarnermi. Taakku ilimanarnerupput ullumikkut. Taamaammat naatigiarsiniaq ullumikkut amerlanerusunik naatigiarsiniartariaqarpoq. Aamma ajornavianngillat. Marlunngortiinnassaqaakka. Sapaatip akunnerani naammassaqaaq aasiit.